Serius, suasana Ramadan di Indonesia sehidup ini? Itulah reaksi banyak warga Malaysia saat melihat tradisi sahur keliling, ramainya ngabuburit, sampai fenomena war takjil yang penuh toleransi. Bukan cuma soal ibadah, tapi tentang rasa kebersamaan yang terasa hangat di setiap sudut kota. Dari masjid yang ramai tadarus, hingga kuliner berbuka yang melimpah, Ramadan di Indonesia disebut lebih membumi dan meriah. Benarkah Ramadan RI memang berbeda? Pengakuan mereka bikin banyak orang terkejut. 맛있어요? 대박이야. 나 일어났어. 완전 졸려. 이거를 사훌이라고 하는데 한국말로는 금식이라고 해. 나 그래서 금식할 거야. 비스밀라라히. 하비스. 너무 배고파. Aku mau makan menu. Aku mau makan makanan. Buka puasa. Ya suka. Sehat. Ya sehat banget. touch! Dia pakai wallet dari 500 won. 모나스 잔뜩. Assalamualaikum. 맛있어. 맛있어요? 대박이야. Dekat track, aku mula nampak ramai yang tanya pasal pengalaman berpuasa di Jakarta. Mungkin sebab Ramadan dah tak dekat dan ramai yang dah mula book flight ke sana. So, aku nak share pengalaman aku berpuasa di Jakarta tahun lepas. First kali tentang bazar Ramadan di Jakarta, bazar dia tak sebesar di Malaysia. Dekat sini orang panggil berduri takjil, tetapi jangan risau, tetap ada beberapa tempat yang memang khusus untuk antara yang aku suka ialah kawasan Ben. Sebab dekat situ pilihan makanan agak banyak, aku suka pergi ke pasar Kesuos Ben. Dekat sana ada macam-macam kuih dan gerai kapau di depan ni juga sedap. Dan dekat area ni ada kawasan yang dipanggil Keramat yang ada tempat untuk berburu takjil juga. Kalau nak lebih senang, aku akan hunting makanan dekat Sari-Sari dekat kuih jalan pasar di Sarinah dan bungkus laut di sana. Tahun lepas, dekat dengan Sarinah ada macam festival Ramadan kecil. Memang senang nak cari lauk berbuka. Satu benda yang korang memang jangan miss kalau puasa di Jakarta ialah buffet Ramadan di hotel. Serius cakap, buffet hotel dekat sini jauh lebih murah berbanding di Malaysia. Contohnya tahun lepas aku dapat harga early bird buffet Ramadan di Alof Jakarta RM182,000. Kalau convert dengan exchange rate masa itu masih lagi dalam RM60 untuk hotel 4 petang. Sepanjang aku dekat sana, aku sempat cuba 2 ke 3 buffet hotel yang harganya lebih kurang sama, malah ada yang buka. Antaranya buffet di Senayan tempat aku stay dan juga Ori Hotel buffet konsep Japanese. Untuk sahur mula tak perlu risau sebab ada projek, cuma kena order awal sikit dalam 1 jam ke 1 jam setengah sebelum imsak, bergantung kedai itu ramai atau tidak. Alternatif lain, korang boleh stay dekat area yang banyak kedai buka macam sekitar Ibu Senen dekat Negeri atau di kawasan Sabah. Dan satu kedai yang wajib korang ingat nama dia, Hawk Bed. Ini memang savior sahur aku, kedai betul, lauk high protein, nasi ala Jepun, dan yang paling penting, makan pukul 4 pagi pun masih ada selera. Untuk terawih, ada beberapa masjid yang best dekat Jakarta. Of course, jangan lepaskan peluang untuk terawih di Masjid Istiqlal. Suasana dia lain macam, ada ceramah terawih setiap malam dan dekat kawasan luar masjid pula ada jualan untuk oreh. Selain itu, aku juga suka Masjid Sungai Kelapa. Tak tahu kenapa, tapi aku rasa masjid ni tak terlalu ramai, tenang dan just nice. Ada juga Masjid Kut Mikia yang memang antara masjid lama dan cantik. Kalau tak, masjid-masjid community pun banyak, especially dekat area Ibu Senen. Banyak yang walking distance, sebab itu aku suka stay kawasan ini. Aku diingatkan untuk berhati-hati sewaktu di kawasan masjid, terutamanya di Masjid Istiqlal. Jadi kalau korang kesana juga, jangan bawa barang berharga. Untuk shopping raya pula, aku pergi Tanah Abang, tapi kena ambil perhatian. Bila dah dekat-dekat raya, dalam 2 hari sebelum raya, biasanya banyak kedai dah tutup dan ada yang tutup sampai seminggu. Masa aku pergi balik sekitar raya ke-6 atau 7, masih lagi belum dibuka. Jadi kalau nak shopping raya, pastikan datang seminggu sebelum raya. So kalau korang nak rasa pengalaman puasa di Jakarta, mari join aku lagi. Aku pun dah book untuk start puasa dari hari ke-20 ke atas. Kawan-kawan di Jakarta yang nak ajak boleh drop. InsyaAllah boleh tak. Ramadan di Indonesia dinilai begitu hidup karena bukan hanya soal menahan lapar dan dahaga, tetapi juga tentang tradisi sosial yang mengakar kuat. Dari sahur keliling yang membangunkan satu kampung, ngabuburit yang memadati ruang publik, hingga war takjil yang penuh toleransi, semuanya menciptakan atmosfer kebersamaan yang alami. Ditambah kemudahan kuliner berbuka dan harga yang ramah,
Suasana ini membuat banyak warga Malaysia melihat Ramadan di Indonesia sebagai perpaduan ibadah, budaya, dan kehangatan sosial yang sulit ditandingi. Tuan-tuan, dalam jam hampir 12 malam di Pekanbaru ni, kita dapati Quran masih lagi berkumandang di surau-surau dan di masjid-masjid, tadarus bacaan. Kalau tempat kita kan, ramai je yang nak hantar surat layang. Ramai yang kurang berpuas hati sebab yang datang iftar di masjid dan surau ni ramai geng Bangla. Sebagai seorang yang memang berbuka di masjid, saya memang nampak perkara ni berlaku. Pertama, kita tak boleh halau sesiapa dalam kalangan umat Islam yang nak berbuka di masjid dan surau. Kedua, kalau korang perasan, geng Bangla ni dia selalu datang dalam 30 minit awal dan dia terus penuhkan tempat duduk dan ambil makanan siap-siap. Jadi, nak tak nak, anda juga kenalah datang 30 minit lebih awal atau lagi awal lagi bagus. Kemudian, geng Bangla ni dia akan bagi tahu pada kawan-kawan dia yang lain untuk datang juga berbuka di masjid dan surau. Sebab itulah kita tengok setiap hari mesti meningkat jumlah kedatangan geng Bangla ni berbuka puasa kan. Jadi, kita pun kenalah buat benda yang sama. Datang awal dan ajak lebih ramai kawan-kawan kita datang juga berbuka di masjid dan surau. Itu yang terbaik. Dan ini sahaja jalan keluar sebab kita tak boleh halau sesiapa pun datang berbuka. Melainkan, masjid dan surau tu dia nak buat secara tertutup dan untuk khadiah dia saja. Itu lain cerita lah. Tapi selagi mana pintu masjid dan surau terbuka, selagi itulah orang akan datang masuk dan kita tak boleh halau dan kita tak boleh nak kata apa. Sahur, sahur, sahur. Ramadan di Indonesia bukan sekadar tradisi tahunan, tapi identitas kebersamaan yang bikin siapapun merasa pulang. Dari sahur keliling sampai tadarus yang menggema di malam hari, inilah wajah hangat Nusantara yang bahkan dipuji negeri jiran. Bangga jadi bagian dari suasana yang hidup dan penuh toleransi ini. Kalau kamu juga merasakan hangatnya Ramadan di Indonesia, tulis pengalamanmu di kolom komentar dan share video ini biar makin banyak yang tahu indahnya Ramadan di tanah air.